Le drwa konstitisionel pa kapav et bafwe dan parlmanter. Nou pe get seki nou apel seksion 17 e 83 de la Konstitision. Lerla, seki nou dir, kan ou get seksion 12 de la Konstitision, freedom of expression, li inportan sa. Bien sir, tout an swivan le paramet de kouma le parlman bizin fonksione. E nou dir pa kapav, nou site lexanp par lexanp, pa kapav ena enn konivans, mo dir li le mo konivans, ant le speakership e seki mo apel larm politik de lexekitif. Nou finn trouve la dernie fwa ki finn arive, kan nou met kes lakour, nou ti kalkile ki zot tir leson, Premie Minis inn vini, inn move motion avan deba bidze pou le parlmanter rantre. Me malerezman, zot residive. E se sa le mal. E kan ou gete, a sak fwa, servi Standing Order 77. Enn abi de sa. E kan ou get seki Standing Order 77 dir, li pa kapav supersede, li pa kapav override le provizion de not Konstitision. E ladan, ou pou trouve mo sit depi seksion 1, 3, 16 e 31. Odela de se bann lezot provizion ki nou site. Le parlman, li, kouma mo dir, tanp de la demokrasi. La separasion de pouvwar, li inportan. Kan ou pe trouv enn konivans, lerla ou pe al ver enn kriz, seki mo apel institisionel. E si ou trouve azordi enn ras-le-bol dan lapopilasion, parmi lezeli di pep, parski ou pa kapav asfixie le parlman. E laplint ki nou loze highlight tou sa bann evennman ki finn ena. Le parti pris du speaker. E ou pou trouv sa bien an detay ki nou done, bien sir, odela de la fason li finn tret enn parlmanter ki ena enn problem. Alor, e la reaksion, non selman o sin de nou pei, me atraver, kouma nou dir, cross border, parmi la kominote internasional. E pou fer resortir osi, azordi, telman ena ras-le-bol, seki travay o sin di minister Zafer Etranzer. E Paul Bérenger ki ti Premie Minis a lepok, e selwi ki ete le responsab di minister, hein, kote ki okip bann diplomat, hein. Azordi, zot tou willing pou vini dir le kat verite. Alor, mo les le swin a la popilasion, bien sir, ki mo kone ena enn ras-le-bol. Mo kamarad avek rezon pe dir, e nou dir li, ok, the guy must go, parski les lezinstitision fonksione. Seki nou trouve evennman par evennman, nou katalog zot tou, hein, kouma le soz inn evolie, me li pa bon pou le parlman, pou la bonn mars de la demokrasi. Ou pa kapav kontigne asfixie enn parlman, e ena seki mo apel sa konivans ant le leader of the house e le speaker. It's not done. Ok, mersi.